bekunyanzelekile kube nje empilweni ingxaki irhanqe isizwe, uluntu livalelwe bucala kwindalo, kwanemiphefumlo iliqike mihla yonke sixinwe zizijwili nezikhalo. Mhlawumbi umbumbi uthandile, ukhulule, uvumile ukuba atshutshise umtyholi enenjongo zokufumana inhliziyo enokholo likayuphi. Mhlawumbi eli lithuba lokuba ubani nobani azihlaba amahlongwane, akhuphe iziphene, aqinise ubudlelwane obuphuncuke ngesimnyama ngenxa yokutshатshela kwamaqhinga kamtyholi. Mhlawumbi imbangi nonobangela luluntu elumegabhu esonweni, yonkahlakalo ebaleka kwimithambo, yinkohliso exhaphakileyo egadeni lobawomkhulu. Kusenokwenzeka uyise uwucikile umbhono ompompoza ulwazi, wandula wamfamekisa, watyala imbideko kuba efuna indumiso nezikhungo zibumbane oku kwenkunzi nemazi. Kusenokwenzeka ngenene ukuba le inkungu iyolelwe, ikhohliwe, izele amantshontsho kule yethu Afrika intaba. Mhlawumbi lo bhubhane sisikhumbuzo sokuba singekho kubawo, sifana nje nezimvu ezingenamalusi entlango. Mhlawumbi kudala sidyuduza, sibhampula, sitywabaza bugwenxa, kungoku sinikwe ithuba lokuba silungise. Kusenokwenzeka umdali ukruqukile ngabaprofethi bobuxoki, aba bathi babona emva kwentaba babe bengaboni. Ndisitsho nje ndibona ukungalawuleki kwesimo, ndidutya-dutya kukungachani isiphelo salo bhubhane, ndibona ukuxakekwa kwabangcothileyo ngolwazi, ndiqaphela ukuzola kwamakholwa, ndiyibeka nje ngolu hlobo lengxelo, ndiphawula isandla sikaSombawu, ndityhilekelwa ngokwakuthethwe nguzwi, ezoba umfanekiso esixhobisa ngesimo esikuso egadini singekagaleleki, esixhobisa ngesimo esikuso egadini singekagaleleki.